Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 17 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ 29 leh 30. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Uiˍ leuˉ ve teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, na sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ laˬ ve, 10 shawˉ peuˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ ceh tiˉ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ k'awꞈ beˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ hkawˇ, shawˉ pawˍ naꞈ teˇ hkawˇ, chi hk'e te k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve awˇ maˬ hpehꞈ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a yehˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw nawˬ kanˉ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve awˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve awˇ maˬ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'a leh, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ leuˉ ve teˇ maˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˇ maˬ ve htaꞈ yuˬ coꞈ taˍ ve teˇ maˬ tiˉ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shiˉ maˇ tehꞈ yehˇ ve teˇ nyi le le g'aw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn, Bon maˍ liꞈ 11 ka naˉ 13 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ yaˇ g'a maˍ piˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ a kaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve, maˇ g'a leuˇ tuˬ nawˬ hui ve naꞈ k'aꞈ pui hk'oˆ laꞈ sheh hk'oˆ kaꞈ g'a bvuhꞈ nehˇ tuˬ ve, nawˬ hui ve yehˬ hk'oˆ kaꞈ g'a bvuhꞈ nehˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ g'a leuˇ. Shiˉ maˇ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ-oꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Kanˉ te chehˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ-a, aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ-a, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˍ piˇ, awˬ baˬ tawˆ e te kaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ na yuˬ tuˬ ve, leuˇ la dawˇ k'o laꞈ sheh hk'aw suh bvuhꞈ nehˇ leh bvuhꞈ doˆ taꞈ, lehˬ naꞈ k'aꞈ pui suh bvuhꞈ nehˇ leh bvuhꞈ doˆ a taꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, hk'aˬ k'ai kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Jawˇmawˇ kaꞈ chi ceh tiˉ yoˬ. Chi ve htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ to hk'a gaˬ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ chi haꞈ tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ maˍ piˇ peuˬ. Awˬ hk'awꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ co-e htaˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ awˬ co-e htaˇ k'o nyiˇ ceuˬ te leh maˍ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ yuˬ k'ehˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui G'uiˬsha awˬ piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ leh k'awꞈ yuˬ k'ehˬ ve chi awˬ hk'aˬ ma ma k'awꞈ maˇ la le k'o, 613 hkawˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, naˉ neˬ hk'a biˇ hpehꞈ la ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo 365 hkawˇ k'oˆ ve chaw lehˬ, g'a te ve g'a te ve, 300 teˇ hk'awꞈ ve 315 nyi teˇ nyi le g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, 248 hkawˇ k'oˆ ve chaw maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ g'a te k'oˆ ve cawˬ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ tuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ hk'aw leh Chiˇ mvuh liꞈ 15 awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ k'awꞈ yuˬ coˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ 11 hkawˇ g'a mawˬ le. Chi pa taw leh, Chiˇ mvuh liꞈ 15 htaꞈ g'aw nyi le, yaꞈ shawˉ awˬ maˇ g'aw-oˬ. K'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ awˬ yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, hkawꞈ hkawˇ ceh hkawꞈ hkawˇ k'awꞈ te ve. Oˇ gaˇ ve a sheh Daˍviˆ 11 hkawˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ve hkawꞈ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ leh, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Miˉhkaˍ awˬ hk'aw leh shehˆ hkawˇ ceh k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e htaˇ k'o, Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ leh, Haˍbaˍkuˆ liꞈ 2:4 awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui na g'a tuˬ bvuhꞈ laˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyiˉ te, maˇ baˆ te, maˇ fawˉ mehˍ, yawˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ-oˬ, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ chawˇ meuˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ hk'aˬ hk'e te kaˇ tuˬ le. Yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca leh a shaꞈ teꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aw k'o, awˬ lawn chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve chaw, a shu geh le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu shiˍ k'ai piˇ ve, oˇ kaˬ lo Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ maˍ piˇ ve, mawˉ te puiˉ ve, faˍ te puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˍ teˇ hpaˍ caˇ tcuh ve, shaˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ shaˉ hoꞈ aꞈ tuˉ tanˇ ve shaˍ, shaˉ hoꞈ aꞈ tuˉ tanˇ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, yawˇ hui hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw aꞈ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma te le yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve tawˍ taˍ ve caˇ tuˬ chi ngaˬ hui maˇ caˇ. Ngaˬ hui a g'oˇ caˉ ceh caˍ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw shaˍ caˇ leh cuˇ yiˍ ca ve, nawˬ hui g'oˇ caˉ ceh caˇ leh cuˇ yiˍ ca leh hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ ca shuˍ daꞈ g'a tuˬ, caˇ nyi k'oˆ ve 10 nyi, caˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yoˬ law, shu aꞈ kehˉ peu daꞈ law k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hawˉ yehˬ hk'aw ve shaˍ maˇ caˍ piˇ. G'oˇ caˉ ceh yawˇ hui caˇ tuˬ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui maˇ caˇ leh, daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ ceh caˇ ve k'oˆ ve hpaˍ mvuhˇ leh caˇ leh, henˇ ve jawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ kuˬ leh k'awꞈ na nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh henˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha paˇ neˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ca leh henˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi 10 pun, cuˇ yiˍ 10 pun peu daꞈ ve, oˇ ve teˇ pun shiˍ k'o chi 10 pun shiˍ ve, chi hk'e te peu daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te-o, G'uiˬsha paˇ neˇ-o, G'uiˬsha hkawˇ na-o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca, shu geh taˇ ca hawehˍ te, shu geh taˇ ca pawˇ te, taˇ ca paˇ te, oˇ hk'e te ve pa taw G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ nyi leh yuˬ mvuh laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh, yawˇ ve hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, hk'e te Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve haˉ heuˆ haˉ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ 8:32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ laˬ tuˬ ve G'uiˬsha gu taˍ ve lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha peu laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, haꞈ yuˬ ve leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ca peu, maˇ g'a ca g'aˇ va. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ taˇ va. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ g'aˇ taˇ peu, shaˉ hoꞈ htaꞈ g'aˇ taˇ va taˇ peu. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh peu ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Maˇ g'a heˍ, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh maˇ g'a te. Haˍnaˆ G'uiˬsha geh mehˆ g'uiˬ shuˉ-e te leh bon lawˬ ve hk'e, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve chi g'a yeˬ la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ htaꞈ cuˇ leh caˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ lehˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw baˬ keu ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ ho laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ baˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui tawˆ la ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ aꞈ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, yawˇ kaꞈ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ chi htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ kaˍ awˬ mvuhˇmiˬ lo hpaweh tuˬ gu ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ maˇ hpaweh tcuh. G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ teˇ kaˬ hpawˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo chehˇ leh yawˇ meuꞈ caˇ ve chi teˇ ha pun awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ k'ai. Nawˬ dawˇ a leh nawˬ te k'ai ve hpawˇ lo taˇ k'ai, oˇ ve k'o nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hpawˇ lo nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve hk'e le, nawˬ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, chi miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ ngawˉ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve, kanˉ te ve, caˇ ve, dawˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, veuꞈ ve, k'aˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e le, teˇ nyi le ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'o, chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ htaˇ, g'a g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'e le ngaˬ maˇ te hpehꞈ. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ caˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ. G'awˬ hk'aˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha g'awˇ shaˉ hk'a peu-eˬ haꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leh G'uiˬsha haꞈ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui haꞈ maˇ biˇ ve, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ veuꞈ tuˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve loˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve, yawˇ hui ve nyi ma co ha htaꞈ ngaˬ hui hu uiˍ maˇ g'a, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ pawˍ tcuh laˇ tuˬ, k'ai tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ hk'oˆ hk'aˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ laˇ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ ponˬ hk'aˬ ve, awˬ cawˬ daꞈ ve, yawˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hkawˇ, Yeˍsuˆ hkawˇ nawˬ na-aw laˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ kaˇ laˇ. Tawˇ nuˇ leh nawˬ htaꞈ kuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ-oˬ, oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hpoˆ, Yeˍsuˆ hpoˆ nawˬ hk'a te laˇ. Nawˬ tuˬ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ hpoˆ awˬ suhˍ sheˍ ve, nawˬ dawˇ nawˇ leh yawˇ kaꞈ te loˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ.